Тахана вайна 26-гӀа май 2024-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан, ну, канал Реалити в YouTube и канал в TikTok Аслан Арцуев. Ша вега марша вогӀийла. Вайна 16 сахьт 5 минот яьлла Берлинера хенца, Джохар-гӀалара хенца, вайна 17 сахьт 5 минот яьлла. Марша вогӀийла ша вега. Так. Вроде бы всё нормально. Таханлера вай стриман цӀе ас тиллина, Кадырови фамилия тӀехьа йисина, Даудов фаворит Кремля аьлла дац. Давайте об этом поговорим, да, поговорим. Давайте об этом поговорим. Ну, вай и дийцале, как обычно, вай Украина долу хьал довзийтар ду шуна, муьжги ва оцуш бу. Муьжги ва атар бахьана ду, вайн мел гуш дерг, тахана хьан мел гуш долу картина. Ас Украинехь ва оцуш йолу гӀаьскхи муьжги юй, уьш ва оцуша, вайн тахана гучу долу картина, и бахьана хӀоьттина гучу ду. ДӀаяханчу суткехь 1110 муьжги уничтожить вина, 12 танк юхийна, 17 боевой бронированный машен, 24 артиллерийский системы, цхьаъ РСЗО, цхьаъ кеми, 11 БПЛА, 31 автомобильный техник, цистерны, ворхӀ спецтехник. Слава Украине, слава ЗСУ! И ду-кх вай тӀехь дац. Иштта хьал ду Украинехь дерг. Хаза нехан санна чӀогӀа муьжги ва оцуш бу нохчий. Вайна ган а гуш, вайна хьалхахьа, вайн динчунагӀа Дала чӀир оьцуш ю. Дала чӀир оьцуш ю. Вайна моьттара вайгара ницкъ дӀабаьлча, вай гӀелделча, вай дайъана кхачадича, вайгахь таро ца хилча, предательш вайна юкъахь бойлча, вайга гӀаьскхашна хӀума далур дац. Вай дойуш берш шайна ма-тов кху дуьнен чохь лелар бу, хӀара дуьне дууш, баккхий беш. Вай карах уьш ца белча, вайга цаьргара жоп ца деделча. Иштта ца хилий, Дала гайтина иза. Делан ницкъ чӀогӀа хиларан билгало ю иза. Вай хӀума доций гайтина Дала. Вайна а, массарна а иза вайна хаа деза. Адама а, наха а Далла ца лиъча хенахь мел чӀогӀа хьо желание елахь, вукху хир дац. Далла лаьий, хьо валавелла кху дуьнен чуьра дӀаваьллехь, хьан хӀума Дала кхочушдийр ду. Ахь тийсина долу са, ахь хьегна долу къа Дала хьо веллачул тӀаьхьа кхочуш хуьлуьйтур ду аьлла. Тахана вайна гуш ду. Оцу гӀаьскхашна гӀо а деш вай дайийтина бу и украинцаш. Уггара чӀогӀа гӀаьскхашна гӀо деш хилларш, хийчу пачхьалкхашка хьалаьцча, царна юкъахь агентура хиларехь, КГБ юкъахь 40% украинцаш бу. Уьш бу гӀо деш хилларш. Суна шадерш хӀинцца-хӀинццара дойзанчул тӀаьхьара, кегадо волавеллачул тӀаьхьа бен хӀумаш дойуш дац. Лётчикаш хилар, вуьшта военный хилар, кхиберш хилар, кхиберш хилар. ТӀаккха вай гӀаьскхаш, украинцашна, цхьацца болу украинцашна вай ца дешча, цецвала хӀума дац. Потому что уьш кхоьру шаьш дина долу хӀуманах жоп дала шайн деза дела. Шуна вевза Ходорковский бохуш, Михаил Ходорковский бохуш волу цхьа КГБшный агент. Комсомольский вожак ву и, шавег ву иза, КГБ-н мотт бетташ ца хиллехьара, цунах миллиардер вийр вацара КГБ-но, комсомольский вожатый хир вацара иза, кхин а хир вацара. И тахана Ходорковскийчо цунна тӀехь хӀоьттина картина а вайна гуш ду. Вукхал ахчанах вуза а вуьзна, хьера а ваьлла дац, Европехь массанхьа чӀогӀа Путино хьийзавеш, чӀогӀа миска пекъар, гӀуллакхаш тиша долуш ву бохуш, гӀаьскхи, КГБ, ну, яра иза деш дерг, пропаганда еш ерг. Иза пропаганда яра еш. Пхи шо ду вай и вуьйца а кхайкхо, вуьйцар а вацар, кхайкха а вийр вацар, цо лелийнарш хӀун ду а ца хаьара вайна. Дуккха а хӀумаш суна-м ца довзара, бакъдерг дийцича. Со даже и дуьххьара, и дӀалаьцначу хенахь, и Москва волчу боккъала а цу Путинан дуьхьал хилча. Делахь уьш Путинан дуьхьал хилча, вай цӀахь дойуш нах хилча, ХӀара саган дуьхьал хилча, враг моего врага мой друг олуш цхьа хӀума ду-кх. Делахь иштта хир ву-кх яра аьлла. Цига вахана, суд йолуш хенахь, лелла со. Цхьа митингаш, цхьа мероприятеш йолуш. Дукха нах бара цига баьхкина. Оказывается, первый тӀамехь, дуьххьара тӀамехь, шолгӀа тӀамехь, вайца гӀаьскхаш беш хилла болу. Царна гӀо а деш, уггаре боьчарех боьха фашист волуш, имперец волуш хилла. ХӀинца гӀуллакхаш дика дац Ходорковскийчун. Дика хӀунда дац? Вай дийцан дела, вай кхайкхин дела, и мила ву вай вовзитан дела дац. ХӀинца селхана цхьа видео кхоьссина суна. Ахьмад Закаев ву Ӏаш. Луьй и Ходорковскийчун, луьй и, луьй и, луьй и. Цо цунна ца олуш, вай моьттар ма ду, хӀинццалца Закаевс багара охьа ца виллина иза. Цкъа багах ваьккхина вац Закаев. Абсолютно никогда в жизни и нах лечкъабеш хенахь, и нах ахча луш, Ходорковский, Березовский, цара йина бизнес яра иза. Ахча ца деллехьара, наха и хӀумаш лела а дийр дацара. Церан шайн агенташ леладора, простой нах леладора иза. А цара долийна дара иза, гӀаскхаша долийна. Вай лецара крючок тӀе. Оцу хӀуманна тӀехь. Цкъа а вийцина вац Закаевс. Цкъа а цо миллионаш тӀелан выкупать бина ца дийцина цо. Цкъа а цо и Минотеп банкаш ца йийцина цо. Ой, селхана. Вообще, как моьттар ма ду, кхо багара охьа ца виллина иза. Ну, иза хӀума дац шуна. Цо дина долу къамел, и хӀун къамел ду хаьий шуна? Во-первых, Закаевн привычка ю иза, привычка. Цуьнан яц иза оцу кху политика юкъахь бохкуш болу, спецслужбаш Ӏамош болу нах буй, царна хаьа иштта и хӀума дац. Ахьа любой дина долу хӀума хьан инициатива перехватить йо цара. Беда дац. Аш муьлхха а хӀума хаста, Украинано вай признать дини, вай президиумо яздеш. Годами вай президиумо яздеш кечаш ду-кх уьш, что ОКЧН, Общенациональный конгресс чеченского народа, 90-е годы, 25-чу ноября, 90-чу шарахь хилла йолу. Иза ду даиман вай президиумо дуьйцург а, боккъала хӀуманца бала берг а, грамотный волчо дуьйцург. Цкъа а Закаевс ОКЧН юьйцуш ца хеза вайна. Цкъа а Закаевс и ссылкаш еш ца хеза вайна. Но Украинано и признать ма йиннехь, цу тӀехь яздина ду Украинан, украинский Верховный Рада ю, парламент. Цо признать еш, цу тӀехь яздина ду: основываясь на выборе чеченского народа 25 ноября 1990 года, когда вай, иштта, и некъ харжа-харжа, аса некъа тӀе а дойла, вай къоман ла а лиъна, дӀадахана бохуш дерг ду иза. Бух бу иза. Бух изначально мичара дӀадоладелла ду иза. Иза яздечу хенахь хӀинца ша дина бохуш санна къамел до цо цигахь. Иштта представлять до иза. Иштта нехан кукушка хуьлу-кх, цхьа птица, хьоза ду-кх кукушка олуш. Цо шен хӀоьъуш дац, ша ца леладо, дӀа а дуьйди цхьаннен охьадоьккху цо уьш. Ша цу тӀе а хиъна ца Ӏа иза, ша хӀоъ дац цу тӀехь. А дӀа а дуьйди кхечу хьозан бен чу дуьллу цо иза. Цкъа хьоза шен думачий хӀоъ цу тӀехь а хьалакхиавеш верг ненаг хуьлу. Иштта приблизительно некъ бу Закаевс лелош берг. Но иза уже дӀавоьлла цунах, цо лелош цуьнан политиках, цо лелош дерг кхетта со. Но цо селхана бохург а, и деш долу къамел а, и ца войш верг, цо лелош дерг хӀун ду ца хиъчу хенахь ву, цкъа а Кадыров, мила вара, Закаевс Ходорковский вийцина вац, ву хӀара ма чӀогӀа чуьра вела. Ходорковский, мила вара, Курочкинара, Закаев, Макаев, и ша берш а Ходорковскийчун друзьяш болуш, цо шайна ахча делча, хьаоьцур долуш, хьаийдеш хир болуш, ца хаьа суна эцна ца эцна, лелар болуш нах бу уьш. И хӀунда хилла теша селхана? Оццул селхана дара иза, маца дара, селхана гина суна видео. Ва вуьйцу Ходорковский. Ва, оказывается, Ходорковский. И хьайна оццул хӀума хууш хьо ву Ӏара кхийццалц. Оцунах информаци йоцуш Ӏаш ма вара со, Ходорковскийчо ша и хьаеллалц. Цунах информаци засекреченный ма яра. А цу тӀехь бохург хӀун ду? И ша дерг дуьйци, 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 церан хабарех ма тешалаш. Если Кадыров уггара боьха предатель валахьа, вай нохчийн къомах ваьлларг, уггара лицемерие йолуш, уггара и шен актёрский играть дан талант йолуша Закаев ву шуна. Истори нохчийн къоман юкъахь иштта вусар ву шуна иша. Лицедейство, лицемерие, обман. И ю лелош. ТӀаккха хӀун дара цигахь, самый со ас заметить динарг, аьлла ваьлла со. Цо цу тӀехь боху цуьнга, шен цхьа спецслужба ю, ша гӀаьскхи спецслужба яц, хьан кхин цхьа спецслужба яц, Ахьмад. Что от спецслужбы цхьа проверка йолийна, цхьа къа де ду шен Ичкери правительстве, шен цхьа спецслужба ю, ша цхьа проверка йолийна, без срока давности ю и преступлениеш. И кхузара дӀа ца водахь, и чувуллур ву. И ду цигахь самый главный олуш дерг. Ходорковскичуьнга дӀагӀо кхузара, вада, хьо чувуллур ву хьуна бохург ду иза. Кхерам тесна, кхера а вина, къахкхоьш ву иза. А вукхуьнан вон меттиг бац. Россин вон меттиг буй, церан саг вуй, хьаваийтина ву иза. Тюрьма чуьра ара а валийтина, иштта хьаваийтина ву иза специально. Кхуза ахча ду церан. ДӀадиллина шен хир ду цуьнан Россияхь кхин, дӀалачкъина хир ду. Может, вадар ву иза. Шен долу ахча охьакхоьссина. Тюрьма ван Ходорковскичун луур ма дац. Ну, запомнить делаш, нохчий. Цкъа багах ца ваьккхина волу, цкъа цуьнан преступление ца йийцина волу Закаев тахана Ходорковский кӀелхьарваккха араваьлла ву шуна. Тахана цо цуьнга ладогӀа, тидам беллаш, деш долу къамел. Словаш ма дийца, цо дуьйцуш долу эмоцеш, цуьнга ла ма де. Цо юкъера олуш долу моменташ, дӀагӀур ву шуна боху цо ша. А вуьшта и ца вайшачу ладоьгӀча, кхул воккха патриот вац, кху дуьйцург чӀогӀа нийса хӀума ду аьлла хетар ду. Со хӀун ала гӀерти, Закаева ма, вай къомана войзан, массарна а войзар ву, ца войзанчун хӀинца а. Нохчийн къоман юкъахь, маьрша къоман юкъахьа, хьал цхьа Ӏедал должнаш луьйчу хьалха санна Ичкери йолуш хенахь, я хӀинца, гӀаьскхи Ӏедал долуш хенахь цуьнан гергара нахе, иза и варианташ Ичкери Ӏедалехь кхин хир ю моьттуш вац со цу нахана. Ну, и вац главнинаг. Иза дӀакъайлавийр ву. Главнинаг, главное хӀун ду суна хазахеттарг? Ходорковский вай вуйци, вай цу йина йолу преступлениеш кхана шайна опасно ю бохуш дуьйци, рано или поздно гур ву шуна. Ходорковскичо дина долу къамел, иза линия защиты хийтара суна. Как адвокат в прошлом, суна сразу тидам хилларг, цо деш долу къамел ванах, суна цкъа хеза хӀума дац кху дуьйцург. Оказывается, кху вооружать бина Томский ОМОН. Кхо нефть, дизель, бензин, газ шадерг армин латтина ша боху. Мазут шадерг вуй, масло, кхидерг латтина ша боху цо. Самарехь шен заводаш йолчохь, туда-сюда. И дуьххьара ладугӀуш хенахь, цуьнга вана хӀара ша шена тӀекхойкхуш ма ву олий хета. Ца хуучун, ца кхетачун, в теме воцучун, вац и ша шена тӀекхойкхуш. Цо бохург уже вайна массарна а хууш дерг ду, вай бохурш, ас муьлш ду, окъа дерш. Иза бохург ду, цунна американцаша вопрос делла. Хьо хӀун деш вара оцу меттехь? Оцарна геноцид деш хенахь, хьо хӀун дакъа лоцуш вара? О меттигехь ахь финансировать йина геноцид. Иза чӀогӀа дика признак ю шуна, нохчий. Иза билгало ю шуна. Билгало, чӀогӀа дика билгало ю шуна. Цу тӀехь цигахь дерг хӀун ду? Американцашна вайна ца хуург хаьа. Вай Ӏедална а хаьа дуккха хӀума вайна ца хуург. Вай нохчийн Ӏедална. Но дукха хӀумаш Россияхь дерг вайна ца хууш диса мега. Цара шайна юкъахь лелош дерг. Цара нахала ца даьккхича, дийца ца даьккхича, цхьа следствие ца йича, вай следственный органаш яц, вай прокуратура яц, я генеральный прокуратура вай болх беш вайн гуш яц, я цхьа спецслужба вай болх беш вайн гуш яц. Вай защищать дан дезаш ма ю и ши структура. Вай гӀуллакхе хьовса безаш бу. Этого мы ничего не видим. Но мы видим деятельность, которую ведут наши враги, вай мостагӀаша лелош дерг го вайна. Амма вайна цхьа информация яц, вайна кӀезиг хӀума хаьа вайна. КӀезиг хӀума. Но американцашна хаьа. Американцаша хьо хӀара вари, важа вари аьлча, и хийтар-кх суна, цу Дуддига цо къамел деш. Дудда Дудда ву. Цо иштта къамел деш, со цецваьллера, цо туьйсуш долу хаттарша жёсткий дара. А чем отличается финансирование вот этих отрядов в Украине и то, что вы финансировали в Чечне, боху цо цуьнга. Цул дика хаттар дац цхьаъ. ХӀун разница, хӀун билгало ю? Иза Путин ву иза, иза Патрушев ву иза, иза ФСБ, иза российский армия ю уьш. Уьш бу цӀенош лелийтинарш, вай дайъан, вайн геноцид дина, шайн цӀенош лелийтина, шайн гӀаьскхи зударий, бераш дайъан, вай дина аьлла вайн тӀе ваьлларш. Уьш бу. Не просто из организация ю иза. Из нах бу уьш. Из Путини, из Патрушев. Кхийтий шу? Цундела чӀогӀа дика хӀума ду иза. ЧӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа хаза кхаъ бу-кх иза, дац. Ну, цхьа хӀума ду шуна, вайна, Кохе, кстати. Кох, передаю привет, ты следующий, дела. Вайна оцу нахах информаци еза. Вай генеральный прокуратуриг боху ас, вай спецслужбехь белхаш бинчаьрга а боху ас, кхечаьрга а боху ас, массаьрга а шайгахь йолу информаци аша соьга хьаелча, ел нахала яккха йиш ерг а, йийца йиш ерг а, ас и буьйцур бара ас и нах. И гӀаьскхи буй, гӀаьскхи вайна дуьхьал хӀинца кху Европе хьа а баьккхина, миллиардаш, миллионаш лечкъина, вай дайа а дайъина, вай цӀий мийлина, вайх баша а ца беш. Вайх беш бац уьш абсолютно. Ходорковский чу хьавеача, я с оружием в руках пойду воевать аьлла. Ша лацийтара ша Ходорковский, дебил ша ма яра. Да, он, а иза хӀунда деш дара иза? Оцу трюк яра иза, цо еш ерг. Закаев селхана боху, он это даёт понять, я не знаю, почему он на себя так наговаривает, боху, но это он, я так полагаю, даёт понять, что я свой, со шуьца ву шуна. Иза аьшпаш бу, иза лицемерие ю. Цунна хаьа цо иштта ца боху иза. Иштта ца боху. Потому что ша шуьца ву бохург, я с оружием в руках пойду, пхи шо хьалха аьлла цо иза. 5 лет назад со уже ваш ву шуна аьлла цо. И церан приёмчик ю иза. Нохчан тӀера дӀалой, нохчий хӀума хьуна ца хетий, вот ты свой русак. Иштта хуьлуш ву хьо, свой. А нохчан гӀо деш волу гӀаьскхи вуй, иза церан предатель ларалуш ву суна. Просто даже гӀаьскхашна юкъехь, гӀаьскхичо нохчи луьйш хенахь, мале просто, харцо юьйцу аша аьлла, цо ши дош олий вайна гӀо доккхуш, всё, и предатель ларалуш ву суна гӀаьскхашна юкъехь. Иштта хьал ду. И цо и бохург, почему он так говорит, почему ша шена тӀе хӀунда кхойкху туда-сюда боху, он дурак, туда-сюда бохуш. Къамел доккху Закаевс. Ага. Иза защита ю. Иза защита ю. Защищаться деш ву Ходорковский. Ходорковский, скорее всего, вадар ву Россия. ХӀинца вадар ву иза. Потому что чу ша верг вуллар ву. Нохчий цӀий Ӏийнинарг вуй, военное преступление йинарг вуй, преступление против человечности йинарг вуй, иза оха дуьнено, Американо волуьйтур волуш вац. Нохчан динарг дуьтур долуш дац. Оцу Американига, оцу Американа вайна гӀо дан. Нохчий, Делан даш, дика кхетийша ас бохучунах. Оцу Американа вайна гӀо дан меттиг битийша, ма йийцийша шаьш гӀаьскхаш дацахь, шаьш шайн къоман мостагӀий дацахь, вийна волу 600 эзар чӀир эца шаьш лууш далахь, ма йийцийша, и Израиль ма йийца, и Америка ма йийца. Ӏад Ӏайша, аша деш иш йийцаш цхьа хӀума дацара. Я шаьш юьхь гойтуш дацара шош боцурш, муьлш бош. ХӀун язъеш берш, комментарийш язъеш берш. Уьш боцурш. Цундела иштта хьал ду шуна, вежарий, ша дерг дика ду шуна, уже процесс йоьдуш ю шуна, и йоьдуш ю я шуна селхана Дудин хьалха охьахиъна Ходорковскичо дина къамел, иза билгало ю шуна. Дала мукъалахь. Просто нужно ещё больше работать, ещё больше пахать, дац? Иштта и ду шуна. Шериг Ичкери хир ду шуна. Дала мукъалахь. ХӀинца шу комментареш юьйшур ю-кх ас. ТӀаккха вай основной теме Кадыровн фамили тӀаьхьа йисна. Кадыров, хьан фамили тӀаьхьа йисна. И тема юьйцур ю-кх вай тӀаккха. Так. Марша догӀийла. Ассаламу алейкум, ассалам, вежарий. А, борода, да, я уже забыл, да, дӀаяьккхира вай. ДӀаяьккхира вай. Салам, салам. Эд, и все, все, всех, друзья, приветствую, да. Шу да дукхий, могуший, маьрша яьнна да. Шу да цара йиш яцара шуна. Валлахи, биллахи. Шу дацахьара йиш ма яцара. Шу санна думающий, шу санна хӀуманах кхеташ, окхуца бала болуш болу нах шу дацахьара, вай къоман къа дара-кх шуна. Валлахи, биллахи, дара-кх, шу да а ма ду, шу дуй дуьненна а гуш ду шуна. Аша комментарий ца язъе, аша лайк ца хӀоттае, иза чисто для канала уьш ду. Хаа дезачарна вай дуй гуш ду шуна, вай бала буй го шуна, вай сагаттам буй го шуна, и шадерг а дика ду шуна. Шадерг а Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь. Так, Россия, так, это так. Все, кто принимал участие в геноциде чеченцев, это международные преступники. И суд будет. И судить будут всех. И неважно, где они и сколько долларов у них. Правосудие неизбежно. Им уже наступают на пятки. Эд Мамедов. Господи, благослови Америку, Эд. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, кху дийне со валийта кхахь Дела. ХӀинца-м уже сагатта ца дезар вай дац, хӀинца-м уже шаьш-шаьш дӀагӀур ду. Процесс дӀайолаелча, вай юристаш ма дуй, вайна ма хаьа, и следователи дело стол тӀе охьадиллина, процесс дӀайолаелчул тӀаьхьа, и цу юкъера и хьадаккха цхьа хӀума возможно дац. Крупный взятки йоцург Россия, дуьнен чохь взятка не канает, а и взятка канать ца дайта кху метте Ӏаш вай хила деза. Вайн динарг вай дийца деза, истец хила веза. Хьан кошелёк лачкъачу хенахь, а заявление, полиции ван заявление ца делча, хьан кошелёк цхьаммо лохуш яц. Хьуна тӀе а кхетта цхьаммо урс дийцча, а дӀа ван заявление делла, суна хӀара вара а ца аьлча, и цхьаннена хуур дац. Цундела истец хила веза, заявитель хила веза. ТӀаккха вай заявительш ду. Вай, мы заявляем, вайга харцо йийцина, тхан къам дийна, тхо оккупировать дина, тхо кху дуьнен чохь уггара боьхачу агӀо боьха представлять деш ду. Уггара цхьа куьглун доцуш, уггара цхьа адамаш ца хеташ агӀо. АзгӀаскхаш, там, чеченцы, я же чечен, я же этот бохуш, къамел деш Путину. Иштта бех деш ду вай. Их грязь, их жестокость фашистов, русских империалистов, она не имеет границ. Не имеет границ. Пойдёмте дальше. Так. А ты знаешь, что если Россия развалится, то нас по одному Америка перебьёт, и не будет никакой свободы. Привет из Якутии. Иванов Миша. Мне абсолютно всё равно, что будет с вашей Россией. Мы не Россия, и никогда ею не были и не будем. Понимаешь? Мне абсолютно всё равно. И вас никто перебивать не будет. Не надо врать. Кому вы нужны, вас перебивать, да? Иштта шуьган, да, Шамсат, марша вогӀийла. ДӀаяьккхира вай, дӀаяьккха, да. Асан, ты где так хорошо отдохнул? Отпуск тебе на пользу. Да, это всё в Гамбурге, всё в Гамбурге. Израиль и Америка твои хозяева, бох. Мои хозяева, мой отец и моя мать. И больше у меня хозяев не было и никогда не будет, да. Да, да, бич уже опоздал, бо, ясно. Да, Адам, да, бисариш, да, делари. Так, да, ца листа. Дукха ю комментариш. Хорошая новость, да, мо. Америка твой хозяин, бох. Тахана программа кхера Америка хозяин бохуш вац со. Массара цхьа терязеш хена. Царна хӀун до хаьий шуна, тролльш ю ас. Кхера хӀун до? Ас пока Ӏадбуьтур бу иштта цара канал дика раскачать до цара чохь комментарийш язъеш. Церан ма дуй вон хьал. Церан, например, суна цхьа вониг аьлла, сан дог даьккхина, цхьа отлечь вина, цхьа шу дог даьккхина, хьовш долу. Цхьа дан деза церан. Потому что нах дукха хьуьйжу, нах уже кхетта дац, кхузахь эшпаш ца буьтти. ТӀаккха цара хӀун до, чу а бовлий, и боьха хӀумаш яздо, а одновременно цуьнан побочный эффект ю. Цара дукха комментареш, вай язъян йиш ма яций, вай запалиться дийр ма дуй. Цундела цара язйо и комментареш, вонаш язъян, муха язъян. ТӀаккха и комментареш язъеш, ютубана хӀара канал активный ду, наха дукха къамелаш доккху тӀехь олий, массанхьа гайта йолу, тӀаккха кхин а чӀогӀа раскручиваться до. Цундела цара вайн деш дерг, мелла а гӀуллакх ду, пока Ӏадбуьтур бу вай, да. Но церан муха хуьлу задание, царна буьйлалуш хенахь, аха, хьан веана шуна, дӀадовдалаш олу. Хьан чу а бовлий, цара вайн комментареш язйо. Царна методичка йоуьйту. Тахана ты продался Америке, аьлла, всё, чу я, ты продался кхана Израилю, аьлла, да, шу я, иштта шай бохуш бу пекъарш. Но вай дика нах ду вай. Вай къахетаме нах ду нохчийн къам. Даже вайна уьш луьйш балахь, чохь бераш ма дуй церан, кхаба дезаш бераш ду, зударий бу тӀаккха, хӀорш тӀаккха чу баьхкича хенахь, хӀума яц со бохур ду, хӀунда аьлча хӀума хилча-м комментареш язъеш бала гӀур ма вац, тролль болх бан, хӀума йоцу хӀума бен гӀур ма яц. Цундела чу веача зудчо дов дийр ду, хьо хӀума яц. Цундела вай къахетаме долу, вай цаьрга ахча даккхийта а деза. Иштта и ши причина ю, пока Ӏадбуьтур бу вайша, йо тӀе забанить бийр бу вайша. Так, так, так. Так, так, так. Русские бичи, вы кем себя возомнили? Да, имперцы, да, загнаны, да. Иштта хьал ду шуна, нохчий. Так что всё отлично. Процесс идёт, да. Процесс идёт. Так, хӀара чӀогӀа Азият No Limit. Дукха ахча даккха араваьллачух тера ду Азият No Limit. Так, хӀара пока садоуьйтур ду вай. Дика ахча даьхна, дукха комментареш язйина, окху цуьнга уже чу вахча, яа хӀума эцал хӀума яьккхина туьар ду, кхечаьрга даккхийта деза. Так. А теперь Россия себя поддерживать не может. Кого она может поддержать? Бо свободный гражданин. Марша войла, ассаламу алейкум. Ну, давайте теперь вай главной теме юьйцу вай. Мел ду вай эфире? Почти ах сахьат ду вай эфире. Всё, можно переходить. Таханлера вай стрима Кадыровн фамилия тӀехь йисана. Даудов фаворит Кремля ю вай таханлера стрим. Кадыров, Даудов дӀаваьккхина аьлча, цара хӀоттийна спектакль, запомните, йилаш иза. Кхана лам юха хӀоттийр ю шуна цара иза. ДагадогӀий шуна, по собственному желанию дӀаваьккхина, тӀаккха Даудов охьахиъна, цхьа печальный баттина, о, дуьнен тӀехь ша йолу всё горе мира. Чисто нохчий манипуляция. Суна-м хаьара, спектакль ю иза. Потому что суна и цхьана дегӀоккхуш ву моьтту, Нохчийчохь вита, и суна сан гӀалат мича тӀехь дара. Суна сан кхетаман тӀехь, сан первое впечатление хилларг, Кадыровс и эшийна моьттура суна. Хотя тӀом бу буьйцуш, Даудов военныйчеран саг ву, военный, гӀаьскхи военный ву, а Кадыров ФСБ саг ву. ТӀаккха суна моьттура Кадыровс Даудов эшвина. Цундела, ну, Даудовигара даьлла хӀума дац гӀаьскхашна хьалха. Цундела я Москва, я Ростов на повышение дегӀоккхуш ву, Кадыровна юххе дӀавоккхуш ву моьттура суна иза. То, что Даудовна репрессияш еш и понижать веш ву, и дӀавоккхуш ву, это мне не показалось. Даудов хьуна Закаев волча ван, кстати, Закаев Даудовн коллега волчунах тера ду шуна. Цхьана министерство нападения юкъе болх беш болчух тера бу шуна уьш. Предположение. Цундела Даудов Закаевиг дика Ӏамийта иза роль играть. Я не поверил, да, цхьа, иштта печальный баттина, да, цхьа чӀогӀа ву долуш. ТӀаккха, с одной стороны, хьуна бакъдерг дийца, хьо хьалхаваьлла, предательшна хьалха, хьо главный предатель хиларна, с одной стороны, суна дика хета, Даудов. Бакъдерг дийча, хьо хотя бы дӀагайта вистхила, цхьа юьхь-сибат, цхьа хатӀ, мотт болуш саг ву хьо. Преступник ву хьо, жоп доьхур долуш ду хьоьгара, вай нохчийн къомо, цхьа шеко йоцуш. Амма, ну, хотя бы так, да, хотя бы так, потому что и накъост, это просто был смех, короче, смех и грех, да, олу цунах. Цундела Кадыров шайн пост тӀехь витина, Кадыров шен ша долу бераш дӀахӀоттийр ду, и пост цуьнгахь хир ду. Но Ӏедал Даудовгахь хир долуш ду. Даудовга. Рычаги власти олу цунах. Уьш, ницкъ кхиберг Даудовгахь хир болуш бу. Цундела хӀинца вайн массарна а гур ду, Кадыров потихоньку, иштта цхьа Ӏийрам ву иза хьал, цхьа Медведев дагадогӀий шуна, Путинца посте а хӀоттийна, шен меттиг, гӀант лардойтуш вара. Цундела пока Путин волу дела, ФСБ и волу дела, ГРУ всё равно Патрушевн саг ву, кстати, иштта бекъалуш бу уьш. Кадырова Путинан саг ву, Даудова Патрушевн саг ву. Патрушев дӀаваьлла боху бакъ дац. Патрушевн позицеш чӀагӀлуш ю Москва, шен кӀант хӀоттийна цо лаккхара вице-премьер. И Нохчийчохь а Патрушев дӀахуьйтуш вац, Даудов шен позицешна дӀачӀагӀвеш, охьахаавеш. Кадыров висар ву пока шен должностехь. Но Кадыров недолго музыка играла, недолго пел аккордеон олуш цхьа хӀума ду. Кадыров фамили тӀаьхьа йисина. Даудов фамили хӀинца хьалха яьлла. Цундела хьан цхьа тупой панчери, уьш, всё, время конец ду. Иштта хьал ду. Вайна массарна а гур долуш хӀумаш ду, как Кадыровн гондахь лелларш Даудовн гондахь бовлуш. И бакъдерг дийча, это самый лучший для них будет выбор. Но Даудов, хьо а вац Кадыровел гӀулехь валахь а, политолог вац со, профессор вац со, тӀом баа хир ду хьуна, хуу хир ду хьуна, мичахь сери тӀетаса деза ток тоха, иза дика хуу хир ду хьуна. Урс мича Ӏотта деза а хуу хир ду хьуна, сразу са далийта а, я сразу ца долуш, мучиться дайта а саги. И хӀума Ӏамийна хир ду ахь. Цу тӀехь специалист волчух тера ду. Но политика юкъехь, политологи юкъехь, дуьнен юкъара низам юкъехь хьо вац специалист. Хьан хетарехь, может, уже хир ву хьо, ма дадича, хьо даккха лаккхара даржехь Ӏийна хӀинццалц. Поэтому Кадыров санна Ӏовдал вац со, тӀаккха цхьа жима деша а хуучух тера ду хьуна. По-любому ознакомиться дина аьлла, я думаю. Но хьуна ца хаьа боху хьуна. Хьан цхьа а шанс яц хьуна. Шу хан дӀайолуш ю шуна. Шу массеран а хан, да, хӀинца год, может быть, два, три, шаберш хьуна гондахь гуллур бу, хьо чӀогӀа хир ву. Хьо тешаме волчух тера а ду царна. Тешаме волчух. Хьо тешаме вацахьара, хьо оццул латта а вийр вацара цара. Оцу Кадыровна хьо бӀаьрг хьаваь ца везаш, хьуна и бӀаьрг хьаваь ца везаш, цунна вела а къийсаш вовшен дац. Кадыров Ахьмадех чӀир эца вахийтар хӀара, хӀара дира, важа дира бохуш, иштта и хӀумаш дуьйцуш, латтийр вацара цара. Хьан единственный выход, сайга тӀе аса ца боху, суна уже интересно дац шуьца дерг. Твой президиум правительства юй, Ӏаяд вон, хьуна кхин берш цу юкъера бойса хир бу. Ас цӀе ца яьхча, шуьгахь разведка болх беш, цунна хир ма дуй, цхьацца берш бойса хир бу, цхьацца берш бойса хир бац цунна. Цундела вай президиум связи вали, къайлаха хьайн нах тӀе а бахийти, капитуляци яра ойла е. Вай нохчи мохк мукъа бер болуш бу. Хьан цу чохь цхьа а лаца тӀам бац, мас ду ахь, 10-12 бер ду ахь. Церан массарна а уьш я ара баха, хӀунда аьлча массарна, ну, хӀинца-м ещё время есть, цхьана дийнахь выход далур ду шуьга, бераш, зударий, Дубай, цхьана шайн дӀабохуьйтург хир бу аша. Шаьш-м бакъдерг цхьа шанс яц. Цундела хӀинца хьайн амал ца бой, Даудов, Кадыровс лелийнарг хьо лелийна вацахь, цу президиумо аьллачунна тӀехь со а хир ву хьуна. Цара боху, Шу царна цхьа движение хуьлий? Цара аьлла да, Дела, валлахӀи, биллахӀи, цхьана дас аьлла дуьйцуш ма дац шуна. Президиумо аьлла ма дац. Просто выход лохуш ву со. Малой кровью. Ахь хьайн гондахь гулбинарш, уьш хӀаллакбойтур бу ахь. Уьш а бойур ма буй, дронаш бойур бу, кхечара дукха моменташ хир ю шуна цигахь, гур ду шуна. Цундела Даудов, Кадыровга бегӀара ас, цуьнан ма бакъдерг дича, и дӀалаьцна корта бац, я дӀалаьцначу хенахь решительность яц, доьналла дац. Хьоьгахь цхьа жима алсам решительность ю аьлла хета суна. Цундела я тебе советую, ма катоххе, хьайн контакташ наладить яй дац, вай президент связи вале, о капитуляции. Никъа лам Закаев цӀа а веана, хьо премьер-министр ларалуш ву, председатель правительства. Закаев ша самозванный председатель правительства ву. Цу уровне хьала а валийна, Закаев хьан тӀе а веана, хӀинца Закаев а кхузахь дика Ходорковский чул башха кхин дика гӀуллакхаш хир ма дац. ТӀаккха хьан тӀе а веана, цхьа барт беш, примирение чеченцев бохуш, и трюк я гӀерта аьлла, кхолла ойла, хӀунда аьлча хьан уровень, хьан должность хьалаяккхар хӀинца. Закаевс шаьшшинна придумать йина йолу должности, хьо цу должности хьалаваккхар, ши-шиъ гӀовшен охьахиъна, аша ему договор подписать деш, и картина го суна, что это вероятность развития сценария, хьо цу дарже хьалаваккхар, да? Иза го суна. Цундела иза цӀа веача тхуна хууш ду шуна иза. ХӀинца вай уже публично даьккхина, уже массарна а хаьа иза. Цхьа абсолютно шу вариант яц шуна. Нохчийн къам шу простить дийр дац шуна. Аша шуна хӀара ситуацию ю хӀинца хӀара, Ичкери, там, примирение, там, шу иштта цхьа берта дош бохуш долу хӀума дуй. Иза хир дара, вай шадерш подпольехь долуш, Украинехь тӀом боцуш, гӀаскхашкахь хьал хила болу ницкъ а болуш, и шадерг хиллехьара, иза чекхъяла мегаш вариант яра. Хотя нохчийн къам тешар дацара, ну, хьал как Ленин, хӀинца Кадыров аша навязать ма вина, иштта и пропаганда чекхдийр дара шу. ХӀинца это будет вообще смешно, тем более хӀинца аса дӀакхайкхина. КхидӀа шу планаш вай на два шага, на три шага вперёд предугадывать йо. Цундела Закаев хьайн тӀе вагӀар, там, Кутаев, Закаев, хьан коллегаш болчу цхьан министерство нападения ма дай шу. ТӀе вагӀа хьа дац, цхьа вариант яц шуна. Цундела цхьа вариант дийна дис, хьайн гондахь берш дийна бит, кхидерг да. Программа защиты свидетелей. Юха а хьуна предложение. ХӀинца хьо первый ву, это из марионеток. Поэтому иштта хьал дона. Хьайн ша волу блогер вуй, ахь кхузахь гуллина волу. Аьлча, шу ГРУ-ну кхузахь гуллина волу военныйчара. Уьш а дӀасовца бе, совца а потихоньку на нет. И цу блогершка аьлла лаьа шуна. Иштта хӀинца моьтту кхийса дац Украине чубоьлхуш хенахь, что хӀинца Украина охьаюжур ю, тӀаккха шавега а гура а хӀоьттина, ва Россия, короче, шайн состав дӀаэца а богӀур ду, бохуш, иштта цхьа мечтаеш яра гӀаскхаши. Иштта запустить бина болу вайна хьагуш болу блогерш бац, уьш а иштта запустить бина бу. Цаьрга а аьлла, хьо чӀогӀа известный валахь, юха хьо цхьа дарже гӀур ву, давай, работай, аьлла, иштта хьан чухецна бу уьш. И ша волу блогерш шун попадалово хилла шун, аша влипнуть дина шун. Страшный вообще влипнуть дина шун. Ма-дарра шайн юьхьа маца шайн шу гӀаскхи агенташ дуй, шаьш шайн дерий ду шун аша шайн динарг. Цундела шаьш кханенан ойла еш дала, хьал цхьа шу дарже а хила, Россия шу цӀа а дахана юха чугахь шун Герой России а елла, шу цигахь дарже а дахана охьаховшар ду, и бакъ дац шун. Забудьте это. И хир долуш дац шун. Да, хила мега хӀинца раз а резко цӀа а дахана, на год, на полгода, халиф на час олу цунах. И хила мега шун. Но кхин цкъа шу вариант яц. Кхин шу тешийша, шун ва аш цкъа, шун оха пхеа шарахь аьшпаш буьйцуш, ас цхьана харцонан тӀе, аьшпашан тӀе ас со лаьцна а вацара, аш шуьга дӀадуьйцург. Бакъдерг ду. Шун хиндерг ду. Кхин шу. ТӀаккха шуна хиларх ма шуна нохчийн къомах къахеташ ца хилча, суна шу къа ца хета. Суна просто шуьца и решать деш хенахь пострадать дийна болу кхин нах буй, уьш дагахь боху. Кхин шу. Цундела атӀе дӀадовла, Даудов, это хьо первый изменник ву хӀинца. И ша вола, иш, короче, юкъузме, хьан Патрушеве цхьа шанс яц суна. Патрушеван йина йолу ход юй, ХӀинца тоже Даудов хьан всесильный Патрушев вуй, цуьнан ша дерг дало, вообще чӀогӀа саг ву, къаьхьа де ду цуьнан бохуш дерг. Да, полоний саг вийло цуьнга, цӀенош лелхийтало цуьнга, да, иза-м дало цуьнга. Способный парень, да, боьха хӀума чӀогӀа ю, къамел доцуш. Но и дӀа а ваьккхина, кораблестроение де ваьккхина аьлла, и дӀаваккхар хӀун бахьана ду хаьий хьуна? Есть такая организация, есть такое объединение, как коллегия ФСБ олуш йолу. Цу коллегия ФСБ решать до. Патрушев, Путин цу юкъе бохуш нах бу уьш. Шойгу цу юкъе ву моьттуш ву со. Потому что Шойгу ФСБшник ву. Они посчитали, Американа уже всё, Америка не терпит. Хозяин сегодняшней положения не терпит этой ситуации. Цундела хьан великий, непобедимый Патрушев вуй, он подвинулся. Унизительно. ДӀа ца ваьлла иза. Цхьана метте дӀа ца ваьлла. Ша йовса еш ваь, ша дерг дисина, шен кӀант даржехь витина, ша дерг дитина. Цхьана метте цхьа хӀума ца. Ну, заполз под корягу олу иза. Коряга бохуш, цхьа дечиг хуьлу хи чохь гиний шуна, цхьа охьадоьжна дитти, иштта цхьа коряга олу цунах. Заполз под корягу, и бохург хӀун ду хаьий хьуна? Хьо хьалавоккхур ву бохург ду Даудов. Понимаете? Уьш под корягу боьлхуш хенахь шу ду шуна чу кхуьйсуш дерш. Оккхал волу Патрушев, ша бен ваъ вац бохуш волу. Под корягу вахча хенахь хьайн хьал муха хир ду хаьий хьуна? Шу ша ве кинуть вийр ву шуна цара. Шу цхьаъ бӀаьрг хьава ца вийр шуна цара. Валлахи, биллахи, шу бӀаьрг хьадаккха ма ца деза царна. Шу цаьрца ду, шу цара хаза-хаза хабарш дуьйцуш хир ду, шайн цхьа куратор хир ву шу, шун товш дерг дуьйцуша, кхидерг дуьйцуша. Хотя суна хазарехьа, матом-перематом ду бохуш ю цу къамел. Шу кураторш буй, буьйгӀа чисто по-русскому дуй, гӀарчӀ, как положено, да, иштта дуьйцу. Цундела са шуьга массаьрга хаам бу-кх. Хьовсийша, вай хьал хийцалуш ду. Вай маьрша Ичкери ю, Чеченская Республика Ичкери. Иза хир йолуш ю. Дудаев волуш президент хилла йолу вай Ичкери ю, иза хир йолуш ю. Иза уже цхьа шеко яц. За преступление чеченцев Ходорковский уже тӀеийзеш ву Ӏедало. А вел, о меттиг бохуш. Иза вайн хьагуш дерг ду шуна. Соьга цхьа секретная информация яц, соьга цара следственно дуьйцар дац, цхьана дега дуьйцар дац следственно ша лелаш дерг. Хоуьйтар дац. Ну, иштта Ходорковский, Модорковский выдергивать веш вайн гур бу. А вай хӀинца Кох айвийр ву. Кох вуй, свобода слова уничтожать еш. Чеченцы другого языка не понимают бохуш волу русский империалист Кох вуй, ца вуьйцуш дика хан яьллийра вай, Коха а вай хӀинца айва везар ву. И массаьрга йолу информаци, эцу преступникашах лаьцна, иза аша хьакхоьссича чӀогӀа гӀуллакх дийр дара аша. ЧӀогӀа гӀуллакх дийр дара аша. Иштта хӀума ду шуна, вежарий, йижарий, вай хьал толуш ду шуна, мостагӀаший, муьжгаший хьала гӀеллуш ду шуна. Так что всё будет Ичкерия, ден. Дала мукъалахь. И мы, ден, приступаем. К вашим комментариям, natürlich. Кхуза цхьаъ ву борз бохуш, Никкин. Ор ду хьо. И эца борзи Никки уже сий дойуш бора нах дац. Яздеш вара комментарий, дин чуьра араваьлли, ца ваьлли, маж дӀаешча со дин чуьра араваьлла боху кхара. ТӀаккха хӀинца яздеш ву борз бохуш вега, армянник. Армян. Уьш ду-кх самые первые христиане бохуш, къамелаш деш беш бохуш. Кхаьрга къамел деш ву борз бохуш вега, армянник. Армян, они вышли из ислама. Армянник со дин чуьра араваьлла бохуш ву, маж дӀаешна. Ладно. юьтур вай маж дац, кхин ца юьйцур вай маж. Ага. Против Ходорковского уголовное дело дина ма боху хӀара. Аслан, луьлхуш ву цара боккъала, кстати, там, как там отца Даудова зовут, теперь ему будут говорить, что он сила. Садула, иштта откровенно хир дац хӀинца. Потихоньку кхечу беш бу хӀинца вай роликиг хьаьвсаш, уьш Даудовина ойла уже цу агӀор дӀаерзийна, ши бӀаьрг цу агӀор дӀаберзийна бу цара. Откровенно ала, иштта дийца открыто пока цхьа а йиш хир яц. Шайн юкъахь барт боций, вайн цкъа а ца гайтан-кх цара всё это время. Даудови, Кадырови, бӀаьрг Кадыровин ца веза-кх Даудов, бӀаьрг хьаваь просто, он его люто ненавидит, да, боится и ненавидит. Цундела пока и дуьйцур дац. Но ахьа ма боху къайлаха дуй, Даудови, да, там, Махьмуд Сила бохуш буьйлур бу, цунах цхьа шеко яц. Короче, хӀу яра цуьнан цӀе, Тимур Магомед вари, хьалха Тимур вари, видимо, шайн для конспирации. Муха вара отчество ца хаьа суна цуьнан, Махьмуд хуьлуьйтур кхой дац. Ин ша вега Махьмуд Сила аьлла воллур ву дац. Ну, хӀун дийр ду? Даиманна Ахмад Сила латта дика ма дац и, хийца леза Сила дац. Кадыров фамилия цхьа жиммал тӀаьхьа санна хета суна. Газ яла езара, цхьа Феррари яра, хӀу яра, цхьа Мерседес ма яра, Макларен яра. Газ ло, Рамзан, газ ло дела, тӀаьхьа вуьйш ву, Кадыров фамилия тӀаьхьа вуьйш ву. ТӀетаӀе. Даудов, короче, кеман тӀе хиъна, хаьккхина ву, къайлаволуш ву, тӀехьа дела. Вуьйцуш ву, цо закрепиться, да, вообще цхьа шанс яц цунна. Цуьнан мас бер ду, Рамзан, хьайчул а дукха ду цуьнан, хьан хетар ян ду. Цхьана зудчу дина ду, хьайнаш санна барт боцуш хир бац цо. Ша йолу дарж, ша йолу кабинет министров, царна дӀалур ма ю цо иза, Рамзан, ты смотри, дела. Хьо хӀинца как раз шадерг диъ-та нисделла, гӀуллакх гӀарчӀ аьлла охьахиъна, хьайн уже гӀарчӀ, всё, хӀинца вегӀар вара а волуш вайн. Представь хьуна цара деш дерг. Суна-м ца хаьа. Давайте TikTok почитаем, да? Ва алейкум ассалам, Аран, марша вогӀий. Криптоман, Закаев гӀаьскхи командехь ву. Да, суна-м гӀийти, цхьа кхин доказательств. Цо селхана Ходорковскийчу ладогӀча, да, шу кхетар дан. Ну, кхета веза хӀун дуьйцу. Кадырова самый тупой предатель и самый лицемерный Закаев. ДӀадолу. И это уровень лицемерия. Суна иштта нах вообще кино чохь суна цхьа Голливуде вахана, шорта ахча хир дара цуьнан, чӀогӀа нахана вовзаш хир вара иза. Суна-м ца хаьа, делахь, вай Ӏедал юкъе а ца вогӀуш, вай оцу тӀемалошна гонда а ца хьийзаш дац, Голливуде дӀавахана хир валаре. Мича вара, язъеш вега. Свободный гражданин. И нохчийн ник ерг вацара, кхин хӀума кху чохь гур вац суна. Всё, он нас покинул навеки вечные. Ассаламу алейкум. Как насчёт трагедии в Иране? Ва алейкум ассалам, Майр. И хӀун трагеди ю, ала, Иранехь хилларг? Иранийца йист йиш ас. Со нохчи ву, суна нохчаша хьакхалуш дерг ду интересно. А дуьйцург президент церан кеман вертолёт тӀера чувала. Ну, суна ца хаьа, кеман и хьан чу ваийтина. Жуьгташа ваийтина, цара ма боху, американцаша ваийтина, цара ма боху. Я просто вертолёт гӀаьскхи ма дуй, вовшашка. Суна ца хаьа. Суна цхьа хӀума хаьа, суна цхьа хӀума хаьа. Суна нохчаша хьакхалуш дерг, нохчийн интерес йоций хаьа суна. Цундела соьга кху чохь кхин берш, иранцаш, ас сайн луъург хьахийр ву, конечно же. Но алца со цу тӀе вирзина, ас цхьа кхин хӀумаш дуьйцур ду аьлла шуна хета, и дуьйцур дац шуна ас. Лучше с развитой Америкой, чем с недоразвитой Россией. Причём не просто в промышленном, интеллектуальном, нравственном, не только она, а в нравственном, культурном, цивилизационном она недоразвитая. Конечно же, и мы не собираемся быть с Америкой, мы собираемся быть со всем миром цивилизованным. Хьо ван хьаьнца ву ва, вообще непонятна у тебя позиция, боху пользователь. Хьуна ас дуьйцург хӀун ду хаьара? Ас дуьйцучунах ахь тидам бахьара, хьуна хуур дара со, хьаьнца ву со ас хӀун дуьйцу. Ну, шуна ца хаьа, хӀунда аьлча иштта поверхностно иштта ду шу. Со сайн нохчийн къомаца ву. Кхетий? А Ӏедал вай делахь, Ӏедал вай президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия. И цхьа Ӏедал ду. Сан Ӏедал и ду. Кхоьссина, Адам, ара кхоьссина ас и. Ара ца кхоьссина ас, я кхинаг ву вара, я. Забанить ма вира ас и цара. Ара кхоьссина ас, ара кхоьссина. Со, хӀун аьлла динарг, антитеррор вуй, мантитеррор вуй бохуш хӀумаш дуьйцу. Ца дитало цаьрга, дац. Иза суна кечйина го бара, гур бара цара суна кечйина. Со цхьа чӀогӀа саг волуш дац шуна иза. Абсолютно суна хӀинца со Ходорковских хьал, айса пхи шо хьалха яьккхина видео ю сан цу чохь Ходорковскичун луьйш. Я со Ӏамийна вац, я цу тӀехь со хӀинца-м мелла а шара а велла, со цу тӀехь вистхила а бохуш, гӀолуш ву со вистхила а, Ӏамийна саг иштта ца хуьлу, Ӏамийна кечвина хьаваийтина волу саг дац. Так, мича яра шу? Комментарий. Ейхкара сан комментарий хуьйгӀира. Дела реза хуьлда, Адам, массо а дойла вай Дала. Так, ца ейкха сан и комментарий хуьйгӀира, суна ца мича. Закаевский прокуратура возбудить дина. Со а вара шун бакъал цара дуьйцучунах цхьа ду моьттуш тешаш дац, цхьа прокуратура юй, хӀара юй. Абсолютно ша дерг и Закаевс дуьйцург фейк ю-кх. Нехан фейк ю-кх цо юьйцурш дац. Абсолютно. Абсолютно фейковый ю-кх цо мел лелош дерг. Доккха хӀума дац, на чистых понтах, на фейках выезжать дина-кх цо всё это время. Ну да ладно. Прокуратуру дело возбудить дини, хӀара дини. Суна ца хаьа и хӀун дело ду, Матвиенко ну яздинарг. Суна ца хаьа, хӀун бу объединение некоторых регионов на Северном Кавказе. Суна ца хаьа. Ну, то, что цара хӀинца ша дерг дийр дуй хаьа суна, чтобы вай маьрша ца довлийта. А вай хӀун дан деза? Вай кхета деза цунах, нохчий. ЧӀогӀа, чӀогӀа хан ю шуна хӀара. Окно возможностей ю шуна хӀара. Ма йовлийталаш хӀара. Ма ялийталаш хӀара хан кӀелхьара. Ма ялийталаш. Вай хӀинца динарг на 100 лет хир ду шуна, вай къоман, вай махкана. Аслан, больше Максакова тебя на свой эфир не приглашает? Приглашает, в любой момент можно, просто не успеваем. Ирану как ты относишься? Мог бы ли Израиль убрать через Азербайджан вертолёт? Политологи говорят, возможно, есть у Израиля влияние на Иран. Армен, аз вуьйцург нохчийн мотт боху, чу веана соьга Израиль, Иран юьйцуш ву. Ну, юха эр ду ас. Суна Иранца дерг, иза дерг ца хаьа суна, ну, суна цхьа хӀума хаьа, гӀаьскхи вертолёт охьадужа йиш юй. Ткъа Израило диний, Американо диний бохуш дуьйцуш долу сказкаш, а может, Путино дина, суна Путино дина аьлла хета иза. Цо дийр ду аьлла хета. ХӀуъа дийр долуш буьйху хӀума юй. Надеюсь, ты сдохнешь, боху, скоро. Аса-м сдохнуть дийр ду. Аса-м хӀета-хӀета дийр ду. Массара дийр ду вай сдохнуть, дац. Кху дуьнен чохь цхьа да дийна висина меттиг бац. Ас шайна ойла е, со вити, дац, со валарий, со висарий. Шайна ойла е, шун дерг дӀадаьлла, русня, всё. ДӀаяьлла шу ерг, дац. Только можете дёргаться. Здравствуйте из Грузии. Гамарджоба, Грузия. Игорский республикаш чекх ма ялийталаш вай, вайна. Вайна оьшуш кӀур бац, Садула. Дер бац, Садула, дер бац. Вай Ичкери йолуш ю, хьовсийша, боккха мах охьабиллина. Шадерг юридически. Любой юридический хӀуманна тӀехь ши вопрос ду. Процессуальная сторона, фактическая сторона волуш. Процессуальный бохург процесс, как это всё идёт. Фактически бохург, ну, по фактам, да, понятно. Вот вай государство с процессуальной стороны, соблюдя весь процесс как положено, с фактической стороны, люди, желания, митинги, выборы, шадолу и момент, всё сделано. ТӀом бечахь тӀом беш, леччахь лечча, шадерг. Вай государство йолуш ю, цара хӀун боху, Ходорковскийчара хӀун боху, Закаевара хӀун боху, Кадыровара хӀун боху, хӀинца Даудовара хӀун боху. Яц боху Ичкери, елла боху Ичкери, ма йийца боху Ичкери. Кхетий шу, хӀунда аьлча Ичкери вай йийца долалахь, цу Ичкерин тӀехӀоьттина леттарш а, цу Ичкерехь баьхна болу нахера жоп де деза вай. Цара дала деза и жоп. Цундела ца лаьа царна цунах. И Ичкери йоцуш санна дӀаяккха лаьа. Ичкери дӀаер яц. 1000 лет ехар ю Ичкери. Навеки вечная йолуш ю Ичкери. Бен яц цуьнан название Ичкери аьлла, Папуа аьлла, Новая Гвинея аьлла, бен дӀа яц. Маьрша нохчичун, государство для чеченцев, нохчичун амал бийр болуш, нохчичун сагатдийр долуш, нохчичун хьашт кхочушдийр долуш пачхьалкх ю вай кхуллуш ерг. Дуьнен чохь массо а агӀо вай государство а йолуш, массо а агӀо вай лара а еш, вай цо лара а деш, латта еш государство ю иза. Для этого вай даш деза цунах. Иза хир долуш ду шуна, навеки вечное, цхьа а шеко йоцуш. Но вай, Садула, вай мало ян йиш яц. Горский республика Ичкери дӀаяккха бохург ду. ХӀун а дуьйцур ду, даймохкий, соьга хӀун дина хаьий шуна, къамел цхьаммо. И Ичкери дош хӀинца ас Human Rights Center сан Ичкери, цундела тиллина ю, Ичкери дош дац ца дац. ТӀаккха соьга боху, Ичкери и дош мел хӀинца хьовзеш я шайн дагахь, видимо, иштта представиться дина хир ду-кх ас, иштта дурачок ву аьлла, хетта хир ду-кх цара, хетта хир ду-кх аьлча, вевзина хир ву-кх цара. Хьо Ӏовдал вуй, дӀа ма ца хаийтара аьлча, хаа-м ца хаийтара, шайна хиар-кх царна баьчча, иштта хетта хир бу-кх уьш, дац. Соьга деш ду-кх, но оццул ма дац вай Ӏовдал. Да ма дуй вай, признать тоже нужно, да? Ичкери дош гӀаьскхашна хӀунда ло вай боху цара? ХӀан-хӀа, Ичкери дош хьаэца, даймохкий, нохчийчуьй, ДегӀастий, и дешнаш вай мостагӀашна хӀунда ло боху цо, вайца вора. Цундела цхьа Ичкери хила ца деза, Ичкери дӀа ца даккхало цаьрга, хаьа царна вай цунах муха тасаделла, и вайна мел важно ду и дош. Цундела цара хӀун боху, дуккха а хила деза боху, Нохчийчоь хила деза, Даймохк хила деза, кхин а хила деза. О, хила деза и дешнаш, вай нохчийн метта юкъахь дешнаш ду уьш, уьш цхьана а гӀур долуш дац. Только вай оццул Ӏовдал дац, вай дуьйцучунах ца кхеттал. Потому что Ичкери бохург просто нохчийн дош дац иза. Иза конституци тӀехь, массо а документаш тӀехь дӀаяздина вай дош ду иза. Цундела вот нохчийн маттахь эзаршкахь ма дуй дешнаш, хаза а долуш, дика а долуш. Но Ичкери дош шен метта хьалаьцна дош ду, шен цхьана метта, документ тӀе охьадижина. Цундела иштта Ичкери дош дӀадаккхеш бу, йо, Горский республика, тӀаккха шаьш ойла еш, вайна хьалаваьлла, вай лидер ву. Вай лидер. Дудаев ву-кх вай, например, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ТӀаккха цхьа луьра хан ю-кх вай, боьдуш тӀом бу, оккупаци йина вай, латташ ду, байъина нах бу. ТӀаккха Дудаевс ара а волий олу: так, короче, леш ду вай, шадерш за Ичкерию, тӀаккха уже делла вай ах сов уже цу Ичкери бахьана. Ара а волий олу цо: так, вай хӀинца дӀайоккху вай Ичкери. Горский республика. И все: о, да, Джохар, нийса боху, Горский республика еза вай. Всё, хӀинца давай юха мобилизоваться дина, за Горскую республику лийр ду вай, хӀара дийр ду вай, иза важа бохург ду. И тамашийна хетар дарий шуна и Джохарс иштта аьлча? ТӀаккха Закаевс и Горский республика аьлча, шуна хӀунда ца хета тамашийна? Ша цо оцу нохчийн къоман, Ичкери ларъеш лаьтташ ву ша бохуш волу лаьттачун, са багара и даьлча, шу багара и даьлча, цуьнан багара муха долий ара вай Горский республика ю? Горский республика — это другое образование, 100 шо сов хьалха хилла йолу цхьа образование ю иза. Второй мировой тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа новый миропорядок хӀоьттина, хӀинца хӀуттуш ю шуна новый миропорядок. И новый миропорядок Второй мировой тӀом дӀабаьлча хӀоьттина ю. ТӀаккха цу хенахь дуьйна дӀа, хӀинца дуьйна дӀа новый за правилаш дехар ду вай. Хьалха хилларг кхин дуьйцуш дац шуна. Иштта дӀатеттина ду иза. ТӀаккха и Горский республикица Англино признать йина, вукху признать йина, нахана хаза ма хетий, признать ца деш. Вай ша йолу беда вай признать ца деш ю олий хета. Да, Американо, цхьана Американо признать ца деш. Грузино признать дича, Украино признать дича, особо хийцадолу хӀума дац. А вот Америка если признать, вай массара а дийр ду признавать. Украиниг вай признавать дайтарг а суна Америка хета. Цундела шайн Деле пайхамар даш, оцу Американа вайна гӀуллакх дан меттиг битийша, ле а ца луьйш, шаьш бокъала а далахь, шаьш реза дацахь, шу цхьа взглядаш ялахь, вы имеете на это право. Шу бакъо ю шу, со нохчи ву, ас шуьга ла а дугӀур ду, со шу кхето а хьовсур ду, шу со кхето а хьовсур ду. Это нормально, естественный процесс. Но пока просто диста ца хуьлуш шу, ӀатӀийча доккха гӀуллакх дора аша. Дац. Просто кхунах сдвиг цара шайн гӀуллакх дайтийша, цара шаьш чадег вайна хьалхара деш ду шу. И ду шу. Иштта хӀума ду. ХӀорш гӀаьскхи лай ю, чу оьхуш хабарш юьйцуш дац. Цундела вай гӀаьскхи лай банить йийр ю. Иштта хӀума ду, иштта кхета деза вай, цхьа Горский республика яц. Яц, не существует Горской республики. Но и Горский республика санна не существует аьлла гӀерташ бу уьш Ичкери. Йолуш ю, Германи тахана йолуш юй, государство ю-кх шен конституци йолуш, шен территори, народ йолуш. Иштта Ичкери ю. Кхетий шу? Стопроцентно ду шуна иза. Иза просто хӀума яц, иза яц, иза ерунда ю, и дӀаяккха Ичкери дош, борз, Джамбулат Сулейманов бохуш ву цхьаъ, который, мила вара, Пригожин ву-кх, Пригожин дагавогӀий шуна? Пригожина Ростове вуьйцуш аьллачу хенахь фальстарт йира Джамбулат Сулеймановс. Гучувелира иза. Цо вахийна, цо дӀа а хӀоьттина къамел до, вай Пригожиниг деш вуй. ЦӀе ца йоккху цо Пригожине, гӀаьскхи матталахь ду цо деш дерг, тӀаккха юха цо до къамел: «Мы готовы возглавить Чеченскую Республику, мы готовы взять под контроль Кавказ», там контроль, отвечаем там за это, полный Кавказана шаьш отвечаем, Рамзане Кадырове дӀаелла функцияш шаьш тӀелаца реза ду шаьш боху цо. И говорит, готовы провести референдум. То есть Закаеве къамел ду иза. Тхо часть России ду боху Джамбулат Сулеймановс шен интервью тӀе. И кхин хӀун оьшу, кхин просто аьлийша, мила вара иза, кхин хӀун оьшу шуна баьхка вацара цӀа. И сан кхин хӀун доказательство еза шуна? Человек сам говорит, референдум йо. Абсолютно и мегаш ду. И как будто цхьа хӀума доцуш санна, нах цхьа хӀума ца кхеташ санна бала, суна ца, дальше продолжают, юха дальше къамелаш до, дальше цхьа хӀумаш а дуьйцу. Всё, дӀадаьлла. Человек сказал, тхо россиец ду, тхо аша яйтахь, о референдум йийр ю, россиец хилча, Пригожиниг хатта ма дийзи цо референдум, йойту ца йойту. Кхийтий шу? Ша куьйгалла дан Рамзан Кадыров меттана дӀахӀоттийта боху самбол Джамбулат Сулеймановс, Пригожиниг. Ну, иза фальстарт яра, Дала гучувоккху. Цхьана агӀо, по оговоркам, по фальстартам, цхьана агӀо гучувоккху. Вот вам живой пример. Гучуваьлла. ХӀун хилла? ХӀума ца хилла, дальше общаются, хьал цхьаъ ву а чохь, Турция Ӏаш, хӀун яра цуьнан цӀе? Нийсо, Нийсо бохуш цхьаъ ву Ӏаш. Цо иза ву, Тумсо кхуьнан доттагӀа ву, Халитов кхуьнан доттагӀа ву, Джамбулат кхуьнан доттагӀа ву. Ша берш цхьаъ шу, тӀаккха хьо иза вега ву-кх. Иза вега ву-кх хьо, уьш хьан доттагӀий балахь. Уьш буй, гуш ма буй. Цундела и хӀумаш вай довза деза вайна уьш. Потому что вай хьан цӀа цӀанйой вай го, иштта аьтту бина вай Дала цхьана агӀо. Вай кху Европе а нисделла, кхузахь вайгахь информаци а ю, вайн ша вега а, ша вега гуча а ваьлла. Дац, хьалха Кадыровца дегӀабовла ца хӀиттинарш, надежда йолуш, что вот вай Ичкери тулар ю бохуш, Ӏийнарш а, хӀинца Закаевца, Закаев мила ву ма хаьа массарна а. Массарна а, ца хаьа суна, цхьацберш ца кхеташ а, молодойнаш а, цхьацберш хир бу царна юкъахь. Но баккхийнарш бу, ша берш кхета Закаев мила ву. Иза замена Кадырова в составе России ву. Иза мега, ну цунна меттана Джамбулат ву цига ваха лууш. Кхийтий шу? Джамбулат вариант дац, цига ваха дац, Закаев велла чӀогӀа лууш. И ца хаарий, Закаевн гондахь болчара, соьга эр а дацара, тхан иштта позицию ма аьллехь. Сан цӀе ма яккхалахь. Ца йоккху ас цӀе. Иза йоккхур яц аьлла дела, ца йоккху ас цӀе. Но суна цхьа хӀума хаьа, Закаев цӀа а вахана, цуьнца царна дӀа а дан, охьахуьйш тӀаккха массарна а хуур ду шу муьлш ду. Закаевн цхьа а шанс яц, нохчийн къоман хьалхавала. Иза хир долуш хӀума дац. Даже Даудас схьа а ваьллина куьг таӀадеш, Ичкери вай примирение барт а беш, туда-сюда. ХӀан-хӀа. Цунах хӀума хир дац, тхан гӀаскхашца барт хир бац шуна. Хир бац шуна. Тхан вийна волу 300 эзар жоп дихалц, оха гӀаскхашца царна кхин цкъа договор о дружбе дӀа подписать дийр дац. И взаимопониманиех дуй. Цу хенахь дан дезаш дацара иштта подписывать. Договор о дружбе ца хуьлу 120 тысяч цу хенахь саг вийна волуш хенахь. ХӀинца 300 эзар саг вийчу хенахь, тем более дийр дац подписать. Давайте комментарии ваши даём, почитаю. Слава Америке, Украине. Героям слава! Героям слава! Да здравствует независимая Ичкерия. Амин. Джохар увековечил своё имя вместе с Ичкерией. Абсолютно так, Шамсад. Абсолютно. Аслан, Кадыров сказал, что он ожидал, что бывшие ичкерийцы вернутся в Чечню из Европы в 24-м году. Похоже, планы отодвинулись у них. 24-й хӀинца дӀа ца даьлла, и цхьа жиммал кхузахь конкретно Шарманка хьийзе йолайой, цара ток етташ хьийзе шега, я имею в виду в переносном смысле, как Ходорковскому. ТӀаккха уьш шабеш бойта цӀа гӀур болуш бу-кх шуна. И кхузахь мел волу, гӀазкхаш связанный волу нохчий ву бохуш верг вуй, чеченоговорящий. Хьожа юй запах, Кадыровс дуьйцуш хилла дагадогӀий шу, ФСБ-но дийца бохуш дуьйцуш долуш хӀумаш, что ваххабистес хьожа ерг ша вуьтур вац бохуш ерг. Так вот, гӀазкхашца волчунна хьожа юй, иза вуьтур яц шуна кхузахь Европе. Хьожа, запах хир яц шуна. А потом, Ходорковский вай цӀа ваха йиш ю Россия, точнее. ДӀа а вахана цига охьа а йиш ю шен. Я цӀийно хир ма дуй цуьнан. Но это его не спасёт, потому что Россия хьа а луьйчуш хьабалийр бу кхуза. Это будет, это будет. А то, что у них церан планаш яра, да, планаш хилла хир ю, яккхий планаш яра. Ас ойла йина хӀуманна, чӀогӀа яккхий планаш йина. Ас цхьа хӀума дуьйцу шуна. Жимма отвлекаясь от темы. А уьш гӀазкхаша главный, шайн бога, шайн целаш, шайн хӀиттеш йолу достиженеш грандиозный ю. Москва хилчарна, ац Кутузовский проспект тӀе волуш, урам гина хир бу-кх шуна. По-моему, 10 полос в одну сторону, 10 полос в другую сторону. Масштаб чӀогӀа йиш бара и гӀаьскхи дац, шайн комплекс Наполеона дуй, комплекс неполноценности дац, и цхьа масштабаш еш, даккхий хӀумаш деш. Масштабаш тӀехьа возродить новую русскую империю дара церан масштабаш. Украина йизар царна. Масштабаш тӀехьа цунах гӀуллакх ца хила церан. Украина кхин цкъа а Россица хир яц. ТӀаккха самый цу хӀуманна дукха хӀумаш ду цара йиллинарг. Грандиозный. Цара долеш дерг доккха ду-кх цара, дац, мощно чу хаа боху цара, дац. ХӀинца Израилан нападениеш 7 октября. Просто так 1200 зударий, бераш дай план яцара церан. Это был только капсуль хуьлу патрон чохь, тӀекхеччана, вспышка луш. Иза детонатор яра, капсуль яра иза. Иза йинарг. И после этого ша волу бусалба стаг хьалагӀаьттина, типа, ша волу жуьгти вуй бохуша, дуьнен чохь теракт шайн йиш бара. Цунах гӀуллакх ца хилар церан. Но самый йоккха церан ошибка не построить великую новую русскую империю, не поднять всех мусульман на земле против, там, на великий священный джихад. Представь, знаешь, КГБ-но, уггар а чӀогӀа бусалба нах хьийзеш, бехк боцуш миска нах хьийзина йолу КГБ-но на протяжении 100 лет хьийзина йолу. Цу гӀаттеш дара-кх вайн джихад. Представь, 7 октября цара ХАМАС нападениеш. Джихад деш берш, вай гӀовт деш дерш, КГБ-но посоветовать дина, гӀовт деш дара-кх вай. Хотя, наверное, это не в первый раз, обычно шайн по привычке гӀитта а Ӏам, да, къам, иштта Сири вай дӀадохуьйтуша, иштта дийла ма дира цара. Но хӀинца цу хенахь реалити канал дацара вай Сири доьлхуш хенахь. ХӀинца ду, цундела гӀуллакх хир дац, бац а дийзар. Но самый доккханиг, интрига растягивать деш дуьйцуш ду аса, иштта деха шу. Самый доккханиг хӀун дуй церан? ДагадогӀий шуна Милашина бохуш ерг, Собчак бохуш ерг. Цу шимма охьахиъна къамел деш. Всё, чеченцы уже другие, да, они сломались, всё, уже кхин нохчий ву. И яра церан план, селхана кхетта со цара дийцинчунах. Цу хенахь цара дуьйцург. Они ставили эту задачу, и великий, и ужасный, могущественный Лилипутин добился этого. 400 лет, цундела ма моьттина царна шаьш Украинехь дӀагӀур ду шаьш. 400 лет гӀуллакх ца хуьлуш, покорить ца балуш, эша ца луш, къар ца ло, вен ло, йишам ло, къар ца ло-кх. Что вот къарбина аьлла, охьахевшина, Милашиний иза ю. Ас шуна дуьйла гайтина-кх шуна, царна боху шуна ас, и Милашинани, и ду шуна, тхо аша къардинехь а, тхо аша кхинаш динехь а. Видите шу? И яра церан самая грандиозная задача переделать чеченцев. Вайх казакаш бан гӀерташ бара уьш, казакиш буй, ХӀумма йоцуш, цхьа хӀумаш ю-кх, алкоголикаш, зӀенаш, вуй, шад улле, лампаш ю вай, раз иза а туьллий, короче, лелаш казакиш ю бохуш, цхьа шнуркеш ю-кх. Уважать бо уьш, девушки их любят, там, зарплата ло царна, там, ну, цхьа дешёвый авторитет ю-кх церан. Вот и дешёвый авторитет от супер непобедимых, супер свободных чеченцев до дешёвого казачьего, кизяк эр ду-кх вай, казакаш, дӀа а баьхна кизикиш бий церан, бисина бац, кизячьего уровня вай охьадалеш дара. Подмосковьехь целый дружинаш бара уже нохчий лелабеш, нохчий бу бохуш берш. Охранникаш бу, ЧОП, охранное агентство. Уьш бара лелаш, уже рекламировать беш, потихоньку, как этот пройдёт. Вайн иштта роль хьан тӀеюьллуш бара уьш. Цунах гӀуллакх ца хилар, цунах гӀуллакх хир дац, вай ца дойса царна. Они не знают, не могут глубинно нас понять. Они ца хаьа шуна, вай санна менталитет яц шуна цу гӀаскхаша, суна йойша шуна церан менталитет. Бац уьш. Совсем другие. Они это даже понять не могут. Кхетий шу, понять не могут. Цундела гӀуллакх ца хилар церан, дац, переделать бийр бу кхара нохчий. Бийр бу дера переделать. Иштта хьал ду шуна. Нохчо. Шадерг Ичкери ду шуна. Как жалко, что вы говорите на чеченском. Олагра, завтра в это же время я с удовольствием вам расскажу. И сегодняшний день, у меня есть завтра ещё заготовка. И завтра вам расскажу на русском языке. Приходите завтра. Я вам буду безмерно рад. Сейчас, момент, море. Так, Асан, подписалась на ваш канал. Вы справжній чеченец, говорите на чеченском. Я розумію і відчуваю. Слава Ичкерии! Героям слава! Слава Украине! Спасибо, спасибо, Лейла. Приветствуем вас. Приветствуем на нашем честном канале. На канале «Реальность». Да-да, Аслан, шакалы подзаборные один-два раза покукарекали и морду дали. Самое не хочу. Все стали святыми. Бога. Да, да, совершенно верно. С 98-го года началась пропаганда по всем рупорам Русни о якобы великом джихаде и якобы Махди. И как Чечня должна возглавить джихад против всего мира, пока 2 миллиарда мусульман спят. И если бы они спали бы, можно было бы подумать, они там спят. Ничего подобного. Абсолютно в теме, зарабатывают, друг другом воюют, толкаются локтями. Всё там нормально. Просто почему-то мы должны это делать. А вот я не знаю, почему. Вот такие вот дела, да. Лампаш ухкхи, хӀу боху хьан, Аслан? Так, салам алейкум, Асминан. Ва алейкум салам. Вада дай чеченизация России ю дӀаюьйдуш бохуша, цара биттан маьӀнаш дагадоху хьуна оцу Собчак гӀар. Совершенно верно. Хватит кормить Кавказ бохуш волу Навальный, и шаберш, конечно. Нохчий, хьовсийша, вай чӀогӀа потенциал йолуш къам ду. Валла, ю, хаьа суна, кхерам дӀа ца баьлла, угроза йолуш ю. Угроза пока йолуш ю, хир йолуш ю пока. И дёргаться дийр ду, цӀера нахана цхьа тӀе а кхийдар бу. Но хӀара ситуаци хийца елла, вай окхунах, тахана Ӏа дика далур долуш дац шуна, соьга далур долуш дац шуна. Тхойшиннига, дин президиумига вовшен далур, ша дег вовшах кхетта оха, цхьа къахьегча, оццал бен далур дац. Вай хӀораммо ца дича. Государство къоман хьал ду иза. Каждый на местах должен понимать, что происходит. Цундела шу кхетийта, сайна хуучу агӀо, я могу ошибаться, но сайна хуучу агӀо шуна кхетийта, Дала мукъалахь шуна кхунах пайда хила, хиллехь а, ца хиллехь а, шуна шайна хуур ду. Но ситуаци хийца елла, хийца луш ю бохург дан а дац, уже хийца елла по факту дӀаюьйцуш ю хӀара. Год это займёт, два это займёт, три это займёт, неважно. Суна хьан хетарехь, окху шарахь, юха шарахь кхунах йоккха йист ер ю. ХӀинца выборы Америки чекхвеллачул тӀаьхьа кхунах йоккха йист ер ю аьлла хета суна. Трамп вагӀа, селхана чохь язъеш, не знаю, насколько цунна бакъдерг, ну, цхьа хууш, бух болуш деш къамел ду дац. ХӀинца Эд Мамедов, я уверен, проект Ичкерии есть боху цо. Шигара бохуш хила мега а ду, уже йина кийча йолуш юй. Суна хаьа и юй, со тешаш и ю аьлла хаам, суна гайтина яц иза. Ну, и Ичкери дӀахӀуттан хилар цхьа шеко яц. Вай задача ю. ХӀара ша берш а вай гӀаскхашца вовшах тухуш берш бац, пускай вай кхоъ бен ца вуьсу, пускай вай 10 бен вац. Тоьуш ву шуна, оьшуш вац шуна, 1000 саг тоьуш ву шуна государство дӀаяхьа, мел йоккха государство. Вай эзарца иза 100 саг тоьуш ву вай. Вайна юкъахь биргал гӀаскхи а воцуш, гӀаскхашца маза а боцуш, цаьрца ойла а йоцуш, хи воцуш ву. И 100 саг вовшах кхаьчча, кхин цхьа а хӀума оьшуш дац. Маленькие группы вели большие народы в ту или в ту сторону, или туда, или туда. Цкъа дин къомо деш дац иза. Маленький энтузиаст бу уьш, маленький фанаташ бу уьш, маленькая группа, которая верит в то, что она делает. Видишь? И шадерг а вай нормально ду шуна. ХӀора дийнахь толуш ду шуна. Каждый день. Так что всё будет Ичкерия, цхьа шеко йоцуш. Трамп жёстко отправит русню с Украины, а если Россия уйдёт с Украины, то русня начнёт терять влияние на пост СССР. Да, Россия уже теряет полностью влияние дӀайолуш ю цуьнан. Цхьа да тешаш вац. Китай юй, инсайд ю шуна, тоже не распространённая информация. Китая сатуьйсуш яра, что быстро Россия с Украиной разделается, и всё, и дальше будет. ХӀинца полностью гӀо деш, гӀо лаьттачерг, Казахстан, Средняя Азия гӀола чу йогӀуш ю гӀаскхашна, Китае гӀола, основной товар дерг кхиерг а чу йогӀуш. Китаю уже стоп, а хӀинца Путин вахари, гора а ваьттина, да, халавийлар кхицан. Сказали: «Хватит, война затягивается, мы не готовы вам помогать». БӀаьрг сара кхетча санна, цу юкъера арабовла гӀерташ бу гӀаскхий цу ситуаци юкъера. Они ничего не могут, лаьцна гурно. Хьакъе муцӀар юй, гурно лаьцна. Вайна и хаа деза, вай оцунах кхета деза, хӀара хьал хийцалуш ду. Керча на наших глазах. Ма Ӏе, нохчий, образованный верг, йоӀ ерг, кӀант верг а ма Ӏе. Обязательно шу юьхь гайта ца оьшу шуна. ХӀинца уже включайтесь в работу. Потом вам это пригодится. Массарна а пайда хир бу шуна, шайна пайда хир бу шуна, къоман пайда хир бу шуна. Кхетий шу? Ролик шен юьхь гайта ца лаьа, ролик шен. Са видеош кусокаш вырезать деш. Са ссылка, са канал де ссылка, ссылаться деш. Аш йича тоже вукх ду шуна. Дудаеве видеош чу кхийс. Вай цхьа радикальный доций дӀагайта. Ба вай бусалба ду. Хира ду, хьанна ву а лаа. Но всё остальное это вай кара ду шуна. Ма Ӏе, ма Ӏе. Давайте, работайте, работайте. Вай президиум поддержать де. Цунна хаьа шуна. Президиумехь болчарна хаьа шуна. Мича даха деза хаьа шуна. ХӀун дан деза хаьа шуна. Накъостий оьшу. Накъостий. Хила. Хила. Шадерг дика хир ду шуна. Дала мукъалахь талуш ду шуна. Де мел долу а. Аса, у орков пылает чаты тут, то значит, что вы робите всё правильно. Благородство, любовь, повага врятуют світ. Спасибо большое, Лейла. Спасибо большое. Да, именно так, да. Сейчас ас цхьа жимма забанить бо уьш. Я их немножко сейчас нейтрализую. Без подписки, чтобы они у нас тут не были. Всё, чуть-чуть уже, бакъдерг уже надо заканчивать, со уже дӀаваха веза. Аслан, видел видео, как уже прокадыровские собрали студентов Бельгии со всей Европы и вели пропаганду в пользу России? Суна ца гина видео у студентов. Нет, не видел, ничего подобного не видел, не знаю, где он. Аслан, хьо ву-кх и ма-дарра нахана и хьал дӀадовзийча. КхидӀа мел верг, ша верг цеховик ву, симулякраш ву, которые отводят внимание от самого важного. И ю-кх церан са дулаг, задача. Сайн роликехь хӀинца хьажа Ходорковский чунна чуйиллина йолу, цу тӀехь я фон яц, я прическа яц, и шадерг важно ду сагана, даго тӀе лоцу, ца лоцу. Первые секунды шу уьш, да, шун со хазахийти просто внешне. Всё, ас уже шун палбийца, цхьа явно кӀурца бийча, для большинства уже пойдёт, олий, привыкнуть. Просто внешний вид представить, да, иш. А хаза къамел, шера къамел, товш, мохь ца хьоьхуш, монаш ца кхоьхуш, кӀеда мерза хьо хилча, всё, хьо массарна везало. ТӀаккха хьо Кадыровна ахь хӀума аьлча, кхечунна ахь хӀума аьлча, цхьа чӀагӀвелла, охьахиъна, иштта охьахиъна, ас дийча, ас шу цкъа дагамаш завоевать до. А потом уже сайн луъург дуьйцу. Иштта чубохкуьйтуш бу и блогерш, Ӏама а беш. А со Ӏамийна вац, суна хууш цхьа хӀума да. Валлахь, да, суна вообще къамел да, и вообще со любитель. Я писать, да, документ написать, там, составить какой-нибудь. Без проблем. А вуьшта, короче, не моё это всё было. Цундела почти ша верг симулякр ву шуна. Я просто ша хӀун дуьйцу ца хууш Ӏаш цхьацца бу. Ну, в основном хӀума ца дуьйцуш берш кӀезиг бу. Ца кхеташ берш кӀезиг бу. В основном ша верг шуна хьагуш верг. В основном ша верг вац, в основном симулякрш ю шуна. Уьш блогеры, цеховики олу царах. Уьш специально запускать беш бу шуна уьш. Дальше продолжать беш а бу шуна уьш. Турция ю иза болх беш, турецкий разведка ю иза болх беш. Тоже вайн юкъера гӀумкий бу, тюркоязычный. Кхин а вайн юкъехь къаьмнаш ду, ногӀий бу, нагайча, тюркоязычный. ТӀаккха, ну, гӀумкий бу-кх вай, всегда, дукха бу уьш вай махкахь, дика шера нохчийн вай дин ярташкахь бу уьш, дукха а болуш, да? ТӀаккха уьш а бу тоже на Турцию, там, туда-сюда шай хӀума нисдеш, там, а блогерш бу кечбеш. Тоже протурецкий. По факту, цхьа гӀуллакх ду цара деш дерг. Две империи делят Кавказ. Вай нохчий ца дуьйцу. Цундела вай интерес ю, пускай цхьаннена интересно яц. Массара там и нехаш хьокху, ну, ша верг враг ву, хӀара ву, хӀинца суна луьйш берш муьлш бу. Ас просто зударий бераш ма дай аьлла, Израиль. Израиле государство хила йиш ю боху ас. Зударий церан бераш ма дай боху ас. Кхин ас бохуш цхьа хӀума дац. Я палестинский бераш ма дай боху ас. Палестине хила йиш ю государство. И аьлча, суна луьйш берш гӀаскхий бу. Кхин суна ала хӀума дац церан, и антитеррора трюк яра цара, со юкъа воза ван гӀерташ. Со юкъера Делан къинхетамца со йистхилла. Потому что цара юьйцуш йолу бред да, тӀелоцийла дацара ас. Потому что со сайн рекламе хиъна вац. Со Делах тешаш саг ву, со бусалба саг ву. Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш саг ву со. Цундела ас и тӀелаца йиш йолуш хӀума дацара. Ну, царна моьттара-кх со шуна хьалха. И Закаевар дара, и дуьйцу ГРУ ю, иза дерзеш. Ну, это другая история. Так вот, и антисемиты, там, со жуьгти ву, и са да-нана, Котюртара нах бу кху Гамбурге Ӏаш. Котюрта тхан фамилия йоккха фамилия ю. Тхан хьал хилла болу бывший родственникаш бу. Йо, бу арцуй вар дукха бу Котюрта. Нашхо, Мазархо, Муцар юртара. Нашхо ду тхо. Йоккха цӀела урам бу тхан. Урам, уьш дӀабоьрзуш, боккха, йоккха меттиг ю. Дукха цӀа а бац цхьацца берш, дац. И ситуация иштта и лаьтташ а йолуш, со жуьгти воций ма хаьа, Котюртарчу нахана ма хаьа, со жуьгти ваца. Со ФСБ тӀе болх беш ву вац ца хаьа катархошна, со точно жуьгти воций ма хаьа. И лерзеш Ӏаш бу-кх. Ахь катархо бу цаьрга ла а доьгӀуш Ӏаш, Россия дӀа а ван Ӏийнарг ву иза, боху, со дуьйш цига лелла. Со Россия дӀавахча, со жуьгти хуьлуш ву-кх, я со подменить веш ву со тӀаккха. Иштта и дуьйцу аьлла гӀерта со кхаьрда. Дуьйцуш дерг даржеш вай. И болх беш берш турецкий спецслужбаш а ю, турецкий агентура, антисемитский, и шел, и бред суна тӀетуьйцуш берш. Русскийнаш бу. ТӀаккха возникает вопрос, хӀунда нисло кхеран совпадение? Вроде бы хӀорш Турцица хила безаш бу, турецкий интересаш преследовать еш. ХӀорш гӀаскхашца хила безаш бу, гӀаскхий интересаш преследовать еш. ТӀаккха церан муха до теша, что вот у них у обоих получается, со жуьгтичи, со Моссад ду эцна вуй, жуьгтичи, жуьгтий агент вуй бохуш, и хӀумаш дийца, жуьгтий вуй къоман. А дер ду вай интересаш церан бала ца хилар. И дер ду вай а жуьгташ, цу жуьгташ вайн дина хӀума ма дац. А жуьгташ царна вай юкъаметтиг вай дӀанисъеллачу хенахь, мы выходим в новую категорию. Турцино оццул шена и Израиль езаш ца хилча, дӀа хӀунда ца йоккху цуьнца дипломатический отношенияш? НАТО юкъера ара хӀунда ца йолу теша Турци? Турци охьаховшийна антисемиташ бу бохуш Ӏаш хилча. Потому что это всё обман и политика для лохов, для дураков. Кхетий шу? Уьш шаберш а вай нохчий чу саца даийта гӀерташ бу. Турци ю вай нохчий чу къоме, вай нохчий къоме чу саца даийта гӀерташ. Потому что вайн чу са догӀий, вай дош лелаш, нахана уважать а деш, кху дуьнен чохь вай хуьлий? Цу Кавказехь Турци кхечеран лаца тӀам бац. Цигахь вай хир ду. Хир а ду. Кхетар а бу нохчий. Оха дуьнен чохь гӀаскхий боцуш вай мостагӀий, даже и Турци юй, вероломный, и церан спецслужбаш, церан импери. Вероломный, лицемерный, шадерг йолу Турци, и даже яц шуна вай враг. ГӀаскхий бу вай враг. Кхетий шу? А жуьгташа шайн агенташа вайн турко санна чубетташ бац. Шайн интерес преследовать деш. Цундела Израиль вай враг яц. Израиль вай союзник ю. Америка вай потенциальный бац уьш, к сожалению, цара вай признать дина дац, уьш вай союзникаш бац. Потенциально боху ас. Вай къоман дина хӀума дац. Из этого мы должны исходить. Вай национальный интерес ю, и каждый должен преследовать национальные интересы. Вай национальный интерес вай преследовать ца йой, вай нехан карахь инструмент хир ю, вай дуракаш хир ду, использовать деш. Вай бохург хӀун ду? Вай ма дайта использовать. Всё. Кхин вай бохуш хӀума дац. Вай использовать ма дайтийша, ма ледайтийша вай. Кхин вай цхьаьнга бохуш хӀума дац. Оцу тӀехь, вежарий, йижарий, аса сайн стрим дӀаерзайо, вайн уже цхьа сахьт, ах сахьт ду, со жимма сегӀа ву. Цундела таханлера стрим дӀаерзийна, кхана Дала мукъалахь окху хенахь, приблизительно окху хенахь, Дала мукъалахь вай гӀазкхийн маттахь стрим йийр ю. И Кадыров номер 2 аьлла стримийн цӀе а туьллур ю вай. Шадерг Ичкери хир ду. Господи, благослови Америку, эр ду вай. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла. Ӏадика йойла массеран.